Республиканың ӱлгӱлері пӱӱл хакас тілін хайраллап халар паза аны тилідер пӧгіннең Хакас тілі чылында чапсых марығ чарлабысханнар. Анда пос тілін чахсы пілчеткен пастағы классха парар олғанахтар аралазарлар. Пос тілінең арах чоохтанчатхан палаларға 15-ер муң салковай ахчалығ сыйых пирілер. Мында ӱс аймах тема пирілче. Ол санда «Минің сӧбірем», «Минің хынған ойыннарым», «Минің чирім». Оларның пірсін таллап, постың хакас тілінҷе пілізін чарыт пирерге чарир. Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдағы школаа парар ікі пала іҷе-пабазынаң хада марығға тимненіп маң чоохтанча. Оларға пу марығ хаҷаннаң таныс. Ол пастап мында чуртасха кирілген полған. Хакас тілін алып халарға республикадағы правительствоның тоғынҷылары, устағҷылары тоже сағынча полар аны. Аннаңар сағынчам, пір саринаң ортох. Но мынаң мындары сағынчам, пу кибір конкурстарның, чылдың ползын. И республика синінде, и районның тоже, или Пии аймаанда, пасха даа, может, нимелер, аймахтар ниме поларлар. Хайда оларның хакас тілінің хайда-да улуғ андағ проблемалар полча. Мин аны сағынғанда, чылдың иртіріп одырза, пістің чонның, хакас чонның палалары хайди-да тартылар пос тіліне. Хызыл Харасуғ аалдағы іҷе-пабаларның ікізі дее сӧбіре чарыдылған теманы таллап алған. Кӧп палалығ Дина Сачакова ааллығ хызыҷаанаң хада школа хыриндағы музей істінде хакас тілінҷе пілістерін кӧзіт пирерге чаратханнар. Мында іҷе кізі палазына пурунғыларыбыс иб аразында хайдағ ідіс-хамыстаң тузаланғаннарын чарыт пирче. Оларның удаа тузаланминчатхан аттарын прай адапча. Хакастарның культуразынаң таныстырып, хызыҷаан пос тіліне хынарға паза аны аарлирға ӱгретче. Ікінҷі марығ араласчызы Наталья Тюкпиекова Вадим оолғыҷаанаң хада ибде тілні ӱгренчелер. Мында тӧрт паланың іҷезі оолаан туған-чағыннарын ортадирға паза мынаң даа кӧп нимее хайығ айландырча. Оға, мин синімнең пістің чағы-туғаннары чоохтазарға сағынчам. Пістің сӧбіреде нинҷе кізі? Пістің сӧбіреде алты кізі. Алты. Пиріс пабам. Пабам Тихон пірсі. Марығ кирексінізі хоостыра пастағы классха парчатхан пала пос тілінең арах чоохтанарға кирек. Кізінің чооғын орта оңарарға паза сурығларға толдыра нандырарға. Моя семья полды піс. Ам анда семьянаңар хотим кӧзіт пирерге. Хотим, паламаң чоохтас полчабыс, анаң сценка хотим кӧзідібізерге, анда сценка кӧмес пар, пӱренің хастың арах чырынчабыс прай, хайдағ пістің обычайлар тадарларның пар. Туған-чағыннар ма, туғандазарға, чтоб хайди оларны айғазарға, хайди олар, надо оларға, к ним, оларға чоохтазарға оларнаң. Хызыл Харасуғ аалдағылар чиңіске ізенчелер. Тоң хакас аалдаң сыххан олғаннар тӧреен тілні кічігдең сығара сӧбіреде ӱгреніп пастапчалар.